hati saki, seng tau mo biking apa lai par ale. Cuma dengar ale pung kata bujuk rayu par beta. Mo malawang, mar beta taku kalo nanti katong pisa. Sio nyong e. Ini hati bukang halte par mo singgah. Ngana se mo pi mana? Beta mo pi kampus. Se seng ada waktu par beta ka? Tiap hari kaya se pi kampus ka? Nanti beta ada waktu. Tapi beta pi kampus dolo. Kapan? Ada. Iyo, kapan itu? Se kaya seng menghargai katong pung hubungan ni. Beta menghargai, tapi beta ada mo pi kampus dolo, kampus. Yang tiap hari se pi kampus, se bilang se hargai? Iya, beta hargai. Deng cara bagemana se bisa hargai? Sementara se pulang seng lama, se bale pi kampus lai. Itu yang se bilang se hargai? Se kaya atur-atur beta ka, sabar dolo, beta pi kampus dolo, nanti beta bale. Bukang bagitu, Ona, tapi setidaknya beta tiap hari sandiri dalam kos ni. Se kaya atur-atur beta ka, bagemana ka? Se pung waktu, beta pi kampus dolo, nanti beta bale baru katong dudu sama-sama lai. Beta sandiri, Ona. Se seng bisa hargai beta sama skali. Se kanapa? Se jang talalu pastiu deng beta, beta mo pi kampus nanti. Lamari dulu. Se seng bisa istirahat dalam kos ni ka? Ona. Se kanapa? Biasa ni, akang Ona. Seng tau deng dia. Dia kanapa lai? Se carita-carita sa. Se mo carita deng beta seng? Supaya beta pung beban hilang sadiki. Mari kita maso. Seng apa beta maso e? Seng apa. Oke. Sa jawab apa nanti sayang, kalo mama dong tanya, skarang ko su di mana? Mengapa tra datang di rumah? Agil, barang se kanapa deng dia? Kamong dua ada masalah apa? Seng tau deng Ona lai, kaya seng menghargai katong dua pung hubungan. Tiap hari seng pernah mo ada waktu, pi kampus, pulang, abis pigi lai, bagitu-bagitu sa setiap hari, seng ada karja laeng lai. Ya, beta tau se pung posisi, karna beta pernah di se posisi lai. Kalo beta bisa ganti Ona posisi, se bisa terima beta seng? Biking apa? Ayo, ya dulu sa ni. Cari penumpang dolo. Ojek penumpang lancar lai ka? Seng jadi, cuma ojek online terlalu banya. Iyo, karena orang main di online, itu dia. Apa online? Bisa sabar, ayo. Cuma itu telepon ni. Halo, sayang. Ya. Di pangkalan ni. Yo, kalo gitu sayang datang sa. Yo, beta tunggu, beta deng Ayot. Ya sudah. Dah, sayang. Nah, itu mo datang. Iyo. Seng tau, tau bajaga talalu. Dingin ini masih polo dolo. Barat. Aca, se bale dolo kapa, jang kaya bagini. Ona datang, la baku-baku lia katong dua dalam kamar bagini nanti seng enak, apalagi tetangga samping banya ni. Ya sudah, beta bale. Bentar. Mana? Sama kita. Beta pi tamang dolo, apa datang? Jadi, tunggu pangkalan sa. Ya, sudah. Ya. Apa deh? Ya. Kita balik ya, Bi? Dalam, Bi. Iya. Dah. Seng bisa bantu beta sih. Dia tuh suka dia paleng lama sih. Baru tadi dia ada masalah deng dia pung parampuang. Lalu dia panggil beta par bicara deng dia di kamar. Lalu beta panggil sini to, seng bisa bantu beta sih. Bantu beta seakan-akan katong dua dia pung parampuang ka, supaya dong dua putus. Ya, tenang sa, nanti beta bantu. Oke. Sudah, belum bercinta. Kacil mau makanang. Hah? Kacil mau makanang. Kacil mau makanang? Iya. Langsung kas makang kacil pung mama, Bang. Langsung makan ini, makan ini. Mulai. Ada apa? Mana? Ana lu seng ada yang datang? Seng ada. Iya, malas telepon naik apa nih? Halo, sayang. Kanapa? Jao sa baru sampe ni. Iya sudah, beta kasi terakhir. Iya. Sayang. Mana? Itu dia dulu, itu dia bilang ada perlu ka, ada apa ka? Kasi jatah seng bagus makanya. Dulu. Iya. Bagitu musti kas puas mama. Supaya mama jang telfon-telfon. Gimana nih? Dapa tau gimana nih? Seng, seng. Seng kanapa lai. Cerita ya. Kaka duduk sini. Bagaimana? Mau eksekusi dia? Iya. Baru ini muka yang bagaimana? Harus tunjuk. Ini kaka. Wih, mantap, eh. Bisa? Bisa. Beta bisa dapa dia di mana? Jam berapa? Seng tau dari, bisa sa. Sadiki lai kapa barang dia ada pi kampus. Ada pi kampus? Sudah, tenang sa. Nanti eksekusi dia. Oke, sabar waktu sa to. Kabar beta kalo misalnya dia su ada. Iya, nanti beta telepon kaka sa. Bisa minta nomor? Hah? Bisa minta nomor seng, supaya nanti beta kabari kaka sa to. Iya, bisa. Oke, kaka. Tulis sayang sa, ya. Iya, dah. Ih, se kanapa? Seng ada luka to? Ih, seng kanapa-kanapa? Seng luka seng? Kurang ajar, se baru luka tu. Mari badiri. Au. Maksudnya? Se sapa se tenteng dia? Ini sapa? Sapa? Bona, ko se bagini? Se bilang se pi kuliah padahal se bagini? Hah? Ini sapa orang? Coba se jelaskan par beta. Ini sapa? Wih, sapa? Ose jang laki-laki jang kaya banci, lia parampuang, lia parampuang jatuh maksudnya. Pulang, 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 pulang. Se mangapa? Se sapa barang? Memang beta bukan dia pung sapa-sapa, tapi se jang laki-laki jang kaya banci, ya Tuhan Allah. Berani kasar par parampuang sa. Kasta aike. Eh, beta bilang, eh, weh, se seng pantas dapa laki-laki kaya dia. 1-0. Masuk, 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 masuk. Paling ancur sih, masih di kuliah parah sih bagi, ona sih bagini. Sudah, tenang sa. Karena tu seng sampe sabantar kayaknya dia cari beta. Tapi maksudnya, Tuang Allah, seng dapa dia pung nomor, abis dia pung laki-laki, dia pung laki-laki ada. Parah, parah. Tadi momen tadi Tuang Allah paleng pas par dapa tu cuman, ose nanti bilang, apa, se maitua pung tamang tu. Oh, Marsya, Marsya. Ya. Bilang la kasi dia pung nomor. Nanti beta yang atur akang. Tenang sa. Beta chat dia lah. Apa dia nomor sih? Maksudnya se bisa kasi penjelasan pa beta itu sapa? Se bilang kata tadi se pi kuliah to? Beta cuma butuh se pung waktu, perhatian beberapa hari ini pa beta, se seng bisa ona, tapi se bisa bajalan deng laki-laki laeng tu. Se paleng ancor e. Ya astaga. Oh, ternyata se selama ini se bagini. Se paleng seng hargai beta sama skali, cuma tiap hari butuh se waktu sa, seng ada butuh se apa-apa. Hati saki, seng tau mo biking apa lai. Itu sapa baru mana se bisa jelasin itu sapa? Beta tanya ni, itu sapa? Beta seng tau. Tiba-tiba dia datang ke rumah beta sa, beta pas jatuh dia datang ke rumah beta. Tapi masa dia bisa pegang se sampe di paha tu? Seng ada akal memang e. Seng mungkin ona, se parlente to? Se parlente. Masa se seng tau bagemana lai? Sementara tadi beta lia di mata kapala itu kamong dua tadi tu, nyata-nyata di muka beta ni. Kira-kira itu bagemana? Se bisa jelaskan pa beta seng? Beta selama ini tunggu se dalam kos ni, cuman dudu kaya orang plongo dalam kos ni sa. Minta se waktu, seng pernah ada se waktu pa beta. Seng bisa ka ona? Se tunggu beta bale, beta bilang par se, se tunggu beta bale. Beta bilang par se skali. Agil, kanapa? Seng tau deng ona ni lai. Sudah. Lalu se mo kamana ni? Sabar dolo. Beta stres. Sudah, se jalan. Mari se, beta kaki mo jua, se carita. Seng apa-apa. Seng apa-apa. Ka Nona, ojek. Kaka ojek dong. Mo kamana? Iya, sudah, berhenti. Ayo. Ayo, Kaka. Sudah. Bentar. Ih, par ona to? Iya. Beta dapa lia dia maso dalam kos deng cowo satu. Au, di mana? Di kos. Kos di mana? Tolong antar beta dong. Sini, mari beta antar sini. Mo taru muka ini di mana kalau su bawa maso? Lalu singkat carita, ko su ada cinta yang lain. Weh, buka pintu nih. Ona mana, ona mana? Ona mana? Ona mana, ha? Apa ini maksudnya kenapa? Mengapa sampai cinta harus terbagi? Salah di mana sampai ko kasi luka? Bertahan jua tra mungkin bisa. Ko kasi luka saat sa mulai cinta. Syo Tuhan, perih ini tak bisa hilang. Dia kekasih tapi kini su hilang. Dan sa ukir carita baru, su takdir sa jadi tamu.